Ayo kita keruk pasir. Dimasukin ke truk. Wow, dapat penuh. Ayo kita masukin. Habis dong hujan. Iya, yang kecil dulu. Ada buka lagi kan di mana sih? Dah sekarangnya keren. Move! Kurang dekat. Hahaha. Ada aja lah. Aduh, mentok. Tahu ini kita biar dapat buat tempat buat ya guys. Kita penuhin dulu truknya. Ini jari. Ayo pakai jalan. Lagi datang. Move! Kita tuh pindah-pindah ya guys. Soalnya kita naik tuh, aduh keras sekali. Wah, kita guys. Apa? Aku punya ide biar lebih cepat. Apa itu? Nah, sini lebih cepat. Oh, di sini kan cepat, guys. Ide bagus. Tuh. Tang. Gimana ini? Indra. I am ready. Let's do it. Oke, tempat ini tuh ada tuh banyak. Nah, tuh kan guys, banyak tuh. Oke guys. Ini guys. Itu keras. Ya juga sih.
Kita keruk yang atas. Yuk, yang di sini wow, lebih banyak. Aduh, susah banget. Hehe. Ada batu kan. Ayo kita penuhin. Sabar, setengah jam lagi kok ya guys. Mau kenapa lah ini nggak ada tempat buat gali-gali. Udah guys, Sudah penuh. karena udah. Saatnya pulang, sudah penuh. Move! Move! Sabar dulu, dijemput dong. Kayak ngapel bang, seperti angkat batu. Kayak semua mobil. Kan kita ngapain ke kameramen? Ambil remote. Kita doang pasti jadi. Semua mobil. Guys, ini ya, guys. LOL! Hey, Dimundurin. wow. Nah, selesai.